takže začneme. Kamil vás se vnáp tuky. Co bych se ti povedal? Kangeli kizu tři lego. Že zhromaždění začíná o třetí. A poprosil bych se vás naozaj. Te a vás přesnýva. Či by se mohli být přesnější. Te kizina čačes. Aby se mohli začat. Kotar. Otia. Te dikla odel čačes gamari ile. Aby Boh mohl být naše srdce. Ke záleží tuky. Či nám záleží na tom. A vás přesnýva. Aby se byli přesní. Dnes, odel si presnivo. Víte, náš Boh je presný. Odel 5 na 5 minúta. Boh nebude meškať. Kana to bola tabel. Keď má prísť. 5 minúta. Ani minútu. On si presnivo. On je presný. Takže, modlím vás tu pečačes. Takže by som vás naozaj poprosil. Je si čas. My sme sa naučili. A vás presnivo. Aby sme boli presní. Linejko, kým zdi nás. Odejte, začíname. Amen. Amen. Takže tak to vydělá se darom Kristovskou. Takže vás vítám jen Ježíša. Aj Avadžes volný Avadžes. Buď dneska volný. Avadžes radí maskou. Buď radostný. A v nám pět správnýho tán. Došel si na správné město. A čače jsi putel čo jenom. Pochodil své srdce. Si že ležel pa dnes čo na chán. Nezáleží na dní, jak si prešiel tento deň. Pár se či na chán. Možno niečo nevyšlo. Ale záležila, kde sa pôjde sa čo vidieť. Záleží na tom, ako mu otvorí svoje srdce. Boh sa nepozerá na teba zvonka, ale pozerá znútra. Čo vidieť. Tvoje srdce. Amen. Amen. Takže, amen, dá sa aj smu a bari do blesu. Poďme poďakovať nášmu Pánovi. Kým si nás gale, kde sa sa dnes. Začneme s týmto dňom. Najsi ma sa. S ďakou. Aleluja. Aleluja. O, aleluja. Aleluja. O, aleluja. Pamen de acest cirurat, acest prodel. Mujara mea de cirurat, acest prodel. Mujara mea de cirurat, acest prodel. Tu, pamen!